Okay, ha uh, bismillahirrahmanirrahim. Uh, Assalamualaikum and uh, salam sejahtera. Selamat pagi everyone. Uh, terima kasih kepada Dr. Milia, uh, rakan-rakan uh, pencara di UNSIA, Dr. Safrizal, uh, Dr. Opta Yeah. Um so first of all, let me thank uh, the organizing committee and friends uh, in uh, Universitas uh, Syiah for inviting me uh, to be part of this uh, uh, disaster module if i'm not mistaken yeah so it's an honor to have this opportunity to address uh, such a distinguished audience yeah um okay uh, as uh, dr milia mentioned uh, let me introduce myself uh, i'm uh, dr Hisham isel uh, emergency physician from uh, hospital chancellor tuanku muhriz uh, universiti kebangsaan malaysia yeah uh, so first of all uh, Uh, saya nak tanyalah apa khabar uh, mahasiswa-mahasiswi sekalian. So harapnya semoga semua sihat-sihat belaka ya di sana ya. Uh, as Dr. Safrizal pointed out uh, uh, sekarang ni uh, hujan lebat ya di Malaysia, di Kuala Lumpur juga hujan ya. Uh, yesterday uh, berlaku banjir ya banyak kereta tenggelam ya, di di sampat uh, in Kuala Lumpur ya. It's quite serious hujan ya. So rupanya di, di Aceh juga hujan ya Dr. Milia? ya. Hujan <laughs> Dok. <no. laughs> Baik. Ya, yes, siap, yes, siap. Yes. Okey, a uh, okey. Alright. So um as you can see our topic today is about principle in uh, outbreak uh, management ya yeah? uh, and uh, COVID-19 uh, updates ya. Yeah? Uh, my talk is uh, relevant in this current situation where we are still facing with this pandemic. Yeah. So untuk perhatian uh, mahasiswa mahasiswi sekalian, eh, if you look at the uh, disaster phase, yeah, you have like a preparedness phase, and then uh, the disaster happen, and then you have to respond to the disaster, and then you have a recovery phase and mitigation phase. Yeah. So what we are doing now. Ya, yeah, the lecture, teaching, learning about the COVID is the preparation phase. So we are preparing ourselves in order to face bencana. Okay. So harap hanya semua mahasiswa mahasiswi paham bahawa sekarang ini kita di dalam fasa preparedness. Yeah. Before bila bila disaster happen, and then we have to face the disaster and we have to respond to the disaster. Yeah. Okay. So let's move on, yeah. Uh, so these are the uh, learning outcome, yeah. Uh, so in this presentation, about one hour, I would like to concentrate on the definition of the outbreak, okay? Uh, and I will give some other definition, like what is uh, uh, what is epidemic, what is pandemic, yeah? Uh, what is endemic? Yeah? We're gonna define that, and then tengok the steps in outbreak investigations. Yeah. This is the most important one, uh, part in the slides. Yeah? Uh, because uh, the management of outbreak is about we need to investigate uh, that outbreak. Yeah? And then we proceed with the management of outbreak. And we I'm going to talk uh, briefly on the how to prevent uh, future pandemic. And last but not least, I'm going to share some info uh, about COVID-19 with you all. Okay. Are we good? Good. Okay. All right. Uh, so this is the definition of an outbreak. Yeah. Apa itu outbreak? Yeah. Kita start an outbreak. So outbreak. If there is, if there are two or more linked cases of an illness, you can say it's an outbreak. Yeah? Or a single case of an unusual or rare infection. For example, case nya agak tidak banyak. tetapi rare contoh uh, foodborne botulism or if you can find bioterrorism agent like anthrax ya yeah? oh this is very serious ya yeah? if you can find anthrax you can declare outbreak walaupun satu pesakit sahaja or satu patient sahaja uh, admitted to your emergency department with anthrax then you can call it outbreak ya yeah? or many many cases uh, ya yeah? uh, or A greater than expected rate of infection compared with the usual background rate that is expected in that population for that place of time, eh? or in short, a sudden rise in the incidence of the disease. Ah, itu bermaksud outbreak, yeah. Uh, okay, don't worry. I will give you an example. Outbreak, yeah. It in short, it is small but unusual. Example. Let's say you have 15 children in daycare came down to emergency department ataupun klinik kesihatan ataupun to a uh, puskes ya yeah? a uh, uh, uh with diarrhea all at once ya yeah? so you can declare this is the outbreak of di uh, food poisoning for example ya yeah? uh, so itu bermaksud outbreak so harap mahasiswa mahasiswa faham ini adalah outbreak ya yeah? kemudian We go to the epidemic. Yeah. What is epidemic? Epidemic is an outbreak over a larger geographic area. Ah, okay. Meaning from outbreak, if the outbreak spreading to a larger geographic area, we call it epidemic. Ah, it's a bigger and it's a spreading. Yeah. Example, you all know, right? The the, the COVID-19 is from Wuhan, yeah. During that time, when people outside Wuhan, yeah, people outside Wuhan began testing positive for infection of COVID-19, then WHO declare epidemic. Okay, still in China, yeah, still in that province, but outside Wuhan, yeah, we don't call pandemic yet, but we call epidemic. Yeah, from outbreak become epidemic. Nah, now look at the pandemic then. Pandemic is an epidemic that spread in several countries. The moment COVID spread outside China, we call it pandemic. Yeah. Example, a sick traveler with COVID-19 who returned to Malaysia from China and caused local outbreak in Malaysia, then that is the time we call it pandemic. Okay, hopefully student now understand what is from the outbreak become epidemic, now become pandemic. Yeah. There's one more thing that you all need to understand is endemic. Yeah? What is endemic? The usual level of disease within a geographic area. Yeah? The key point here is the disease that is always present. Yeah? Disease is always present. That is the key point. Ataupun another key point is constantly present yeah? at a baseline level in a certain population or origin. Example, kalo penyakit dengue. malaria ya itu adalah endemik ya melainkan denggi tiba-tiba menjadi banyak kes then we can call it outbreak ya. but at the moment our malaria cases our denggi cases quite stable within the baseline level so we call it endemic if you look at this global picture ya tengok dekat global picture ni ada endemic ada epidemic ada pandemic ya you look at the dots ya Endemic, yeah, you can see that dot is constantly present, but only single dot yeah, throughout the country. Whereas epidemic, you can see there's a cluster of dots yeah, in, in, a, in, in a certain area. Whereas in pandemic, there are clusters of dots, but spreading throughout the globe. Yeah. So basically that is endemic. So now hopefully you all understand what is outbreak, what is epidemic, what is Pandemic and endemic, yeah. And if you look at this graph, yeah, this is the graph of epidemic and endemic. Yeah? Uh, the y-axis is the cases of illness, and the x-axis is the time. Yeah. If you look over time, yeah, the epidemic, the cases coming downtrend, yeah, and become stable. Uh, so from the epidemic or outbreak, when the case coming down and stable, then we can say this is the endemic. Okay. Hopefully you understand that. Alright uh, so ladies and gentlemen uh, let's review some history so what i want to show you these are the among worst outbreak in the history i just pick up some yeah first uh, the black death by plague yeah it happened around 1346 to 1353 yeah and it was believed to originated in asia because of this plague yeah uh, the death toll is about 200 million yeah there were 200 million deaths because of the plague that was in 1346. Yeah? and then uh, from the history, we move on to cholera pandemic. Yeah? it was 1852 until 1860. Yeah? Uh, and, and this uh, cholera pandemic, uh, believe it was originated in india, and it claimed 1 million people death yeah? because of the cholera pandemic. and then we move on to flu pandemic yeah? in, nine, in 1889. Into 1890. So uh, mind you, eh, flu, uh, flu there were many waves. Yeah, dia bukan satu wave saja. Dia ada banyak uh, flu ya yeah? uh, uh, dalam uh, uh, history kita. Yeah. So in this case, people call it Russian flu. Yeah. Because of this Russian flu, 1 million people died. Yeah? And then uh, this is flu pandemic of 1918. Yeah. Uh, a death toll about 50 million people yeah it uh, caused around the globe okay this was the most severe pandemic in history yeah for information so the first outbreak of flu like illness was detected in US yeah mm -hmm. the interesting part because during 1918 the US was engaged in uh, world war 1 yeah and 100000 of US soldiers travel across the atlantic uh, for for war mission yeah So the mass troop movement contributed contributed to the global spread of flu. So disebabkan oleh pergerakan askar-askar daripada US, maka tersebar luaslah uh, uh, flu pandemic of 1918. Maka banyak negara uh, terlibat ya. Uh, so sehingga kematiannya sehingga 50 million people ya. And then uh, I think you all still remember this uh, SARS outbreak yeah, in 2002 and 2003. Yeah? It was originated in Guangdong province in China. Yeah? Uh, not much death, about 774 people, yeah? but it's quite scary yeah, during that time, uh, SARS uh, uh, 2002. Yeah? And then uh, we heard about H1N1. Yeah? Uh, I think you all also still remember H1N1, yeah? swine flu pandemic. in 2009 and 2010 yeah and it was believed uh, originated in mexico eh yeah? uh, and death at that time about 580000 people okay that was swine flu pandemic and then uh, uh middle east uh, uh, syndrome a uh, respiratory syndrome coronavirus MERS-CoV. yeah uh, so was reported in jeddah yeah saudi arabia was started in 2012 until now. Yeah. And, and uh, until now, about uh, 886 people died because of the Muscovy. Yeah. Uh, so, uh, if you notice now, uh, most Umrah operator avoid visit to camel farm. Yeah. Uh, dulu, uh, apabila kita pergi uh, Umrah, yeah, uh, kebanyakan agent-agent uh, uh, -agen travel agency akan bawa kita melawat uh, ladang unta yeah, uh, untuk selfie, ya. Yeah. Usap-usap uh, uh, muka unta, selfie, uh, minum susu unta yang tak masak. Uh, so this is the source of uh, uh, Mers Covid. Yeah? So uh, most of the travel agency now they they uh, prohibited uh, the, the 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 people to go to this uh, visit the uh, camel farm, yeah. Uh, because 35% of infected uh, Mers Covid patient uh, die, yeah. So it's quite serious issue. Yeah? Uh, and then against the hiv aids pandemic yeah uh, still until now uh, but the peak uh, at 2005 until 2012 yeah uh, it was believed uh, originated in congo yeah, in 1976 yeah uh, till now uh, the death toll about three, uh, 36 million yeah because of the hiv aids and last but not least the latest history is covid-19 pandemic uh, reported uh, from wuhan china yeah And uh, uh, and then I will give you a, a latest figure yeah uh, for the death toll due to COVID-19 after this yeah. Okay, I think uh, this is the the history of pandemic in our world yeah in global. So now let's look at the types of outbreak yeah. Okay, uh, ladies and gentlemen, there are many ways to classify types of outbreak yeah. Kamu boleh pecahkan jenis-jenis outbreak itu kepada berbagai ya. Yeah. Or one is community acquired, meaning, uh, contoh measles, food poisoning, or hospital or healthcare acquired, yeah? like pneumonia. Or you also can divide the types of outbreak into common source or propagated source. Yeah, apa itu common source? Yeah, what is a common source? All victims acquire the infection from the same source. Ah, uh, itu common source. Contoh, contaminated water supply. Yeah? Contoh, ada pencemaran kepada water supply, maka semua orang yang minum air itu mendapat penyakit, ya, dapat outbreak. Okay. Or a propagated, ya, transmission occur from person to person. Ya. Contoh COVID-19 lah. Itu, itu, itu cara kita divide the types of outbreak. Ya. So far, okay kan? Adik-adik gimana? Ada bagaimana? Okay. Boleh respon pelajar? Bisa bisa ngerti ke adik-adik sekalian? Uh, bisa, doktor. Alhamdulillah. Okey, saya akan <laughs> Okey. Jadi, uh, remember I say uh, perkara paling penting dalam uh, management of outbreak is investigate the outbreak ya. Yeah? So, Sebelum itu, sebelum saya pergi kepada investigation of the outbreak, we must know what are the aim of outbreak investigation, yeah. So there are many, yeah. I put it here. It uh, aim of outbreak investigation. Yang pertama, prevent further disease transmission. Of course, kita kena investigate supaya kita tahu penyakit apa yang kita sedang hadapi, and we can uh, limit the disease transmission. Second, we want to provide information that can be used to control the outbreak yeah based on the investigation we can get some information to control the outbreak the third one we want to prevent similar occurrence in the future ah itu juga adalah aim of the outbreak investigation and the number four we want to identify who are the population at risk of the disease sama ada ia melibatkan orang tua sama ada ia melibatkan orang yang ada penyakit penyakit tertentu, sama ada ia melibatkan gender, mungkin ada setengah setengah penyakit, mungkin prone kepada wanita, or prone kepada lelaki ya, or mungkin uh, race, uh, race yang tertentu ya. Kalau di Malaysia ini uh, mungkin ada Melayunya, ada China, ada India dan lain-lain ya. So we can actually identify that ya, and uh, uh, we can identify modes of disease transmission ya sama ada through oral, through fecal, through contact, or we can to we can evaluate the effectiveness of infection control measures. We learn more about the disease, including the impact of control measures. And last but not least, the aim of our big investigation to share knowledge because once we able to investigate, we document it properly. We, we, we publish in the journal and other countries, other people, other healthcare personnel can read about that disease, ya. Yeah. So, basically, adik-adik uh, semua, this is the aim of outbreak investigation, okay? And you might ask me, uh, doktor, ya, yeah, uh, uh, siapakah yang perlu ada di dalam team untuk investigate, ya, yeah? the outbreak investigation team, ya. Yeah? So, first, you must have epidemiologists, ya. Yeah? Uh, pakar yang, pakar dalam bidang epidemiology, ya. Yeah? Kemudian, you must have a clinician, alright? Uh, of course you need a microbiologist to look at the pathogen and then let's say the outbreak happen or occur in the hospital or or in the ward so you need member of uh, infection control unit and then you need staff from affected unit or ward or hospital and of course other departments or others uh, uh, others uh, member depending on the need yeah so basically these are the teams Uh, uh, yang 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 akan menjalankan uh, uh, kajian berkenaan dengan outbreak ya. Okey. So now uh, kita sampai kepada slide yang penting ya. So this is the outline uh, steps of outbreak investigation ya. I'm going to talk one by one about these steps ya. Uh, so first is establish the existence of an outbreak. Step yang pertama kita kena verify the existence of the outbreak betul ke wujudnya outbreak ya step yang kedua kita confirm the diagnosis ya we confirm that the outbreak is happening and we identify ya what is the agent involved ya ini bakteria ke ini due to virus ke ini due to parasite ah kita kita confirm the diagnosis the third step is we establish the case definition and count case ya ini penting because Uh, apabila seseorang itu dijangkiti kita nak tahu adakah uh, uh, orang yang dijangkiti itu mempunyai symptom and sign yang yang sepertinya ya jadi we need to set a standard criteria the case definition ya and then uh, step number four to relate the outbreak to the time place and person and then we have to formulate hypothesis so at that beginning we need to use our best guess at that time ya to formulate a good hypothesis The moment we have the hypothesis, we have to test our hypothesis. That's step number six. Yeah? And the subsequent step, we need to finding the point of contamination. Kat mana punca pencemaran ini? ya, yeah? Sama ada daripada sungai, daripada makanan atau sebagainya. Kita akan berbicara lebih lanjut berkenaan ini. ya. Yeah? And them, step yang ke-8 is epidemiologic investigation. You have to create the graph and so on. And then the, the the step number nine, you have to monitor and evaluate the control measures. So ini juga adalah a, a, a point yang sangat penting yang kita akan bicara bagaimana kita nak monitor and how are we going to evaluate the control measures? And the last one, we have to prepare the the report and uh, disseminate uh, disseminate it uh, the report to others. Yeah. Okay, that is the ten steps of outbreaks. Yeah. So let's look one by one. Okay. Number one, as I mentioned, we have to establish the existence of an outbreak. Kita kena verify dulu. Apa caranya? Compare current information with previous incident in the community during the same time of year to determine if the observed number of cases exceed or not. Ya, yeah. kadang-kadang contoh macam saya bagi tahu, bagi tahu tadi dengue ya. Dengue setiap tahun ada ya. Malaria setiap tahun ada tetapi mungkin pada certain-certain masa contohnya tiba-tiba pada bulan Januari tiba-tiba kes jadi banyak jadi kita compare adakah pada bulan Januari tahun lepas ya yeah, tahun 2020 kesnya sebanyak ini uh, berbanding pada tahun ini jika tahun ini terlalu lebih maka we can say is an outbreak itu contoh ya yeah. so if yes you can consider then uh, that and an outbreak exists ya yeah. if no then you have to justify why is not an outbreak so in order to do that to search for the additional cases and information we need help from our public health colleague yeah we need to gather reports of illness we need help from the doctor and microbiologist to notify us in case ada uh, uh, a case case yang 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 banyak uh, datang ke kecemasan uh, ke, uh, ke ke puskes ya yeah? uh, then public health officials to look at the reports or astute clinician Or the specimen collected, yeah, and then the the microbiologist will identify the organism. So ini cara untuk kita verify. The, sorry ya. Yeah? So the moment we verify, we need to confirm the diagnosis. So step number two, basically to confirm the diagnosis. Yeah, what diagnosis has been established? Is it what COVID? Is it cholera? Is it dengue? Yeah? What agent has been identified? Was it bacteria? Was it virus? or, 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 or uh, uh, fungus, or what? so you have to determine that, all right? And you have to, of course, analyze clinical history of cases, yeah? Have a standard lab to perform or confirm uh, or reject your suspected diagnosis, yeah? So basically, step number two, settle. We confirm the diagnosis, yeah? Now, step number three, we have to establish the case definition. So as I mentioned, uh, when people uh, ask this patient has the disease or not, then we need to refer to a case definition yeah, because case definition will give you a standard set of criteria for deciding whether an individual should be classified as a case or not yeah. katakan ada pesakit datang ke emergency ya yeah? ataupun datang ke klinik ya yeah? ke puskes uh, uh, mengadu sakit jadi sebelum kita kata seseorang itu ada covid kita kena tengok apakah tanda-tanda apakah simptom-simptom yang dihadapi oleh pesakit itu so ini merujuk kepada case definition ya yeah? and must be applied consistently and without bias to all PUI uh, patient no ataupun uh, person under investigation ya yeah? okey uh, so how to classify a case ada tiga alright. Confirm case meaning ada sign and symptoms and patient has a laboratory confirm kalau probable, uh, typical patient has typical clinical features but no lab confirmation, and if possible or suspected, the patient has a fewer or of typical clinical features. Yeah. So these are the classification uh, of of uh, cases. Yeah. Whether confirmed, probable or possible. Okay. Now uh, kita pergi ke steps yang keempat. Yeah. Relate the outbreak to time, place and person. Yeah. So we have to characterize the outbreak according to person to time and place. Maksudnya kita kena interview pesakit-pesakit itu ya yeah. when they become ill. Maksudnya kita nak tahu the incubation period ya yeah, from the exposure to dapat symptoms. So berapa hari daripada dia contoh kalau food poisoning dia makan di di, di satu kedai sehingga mendapat ciri-ciri sehingga mendapat muntah-muntah berapa lama. So time of exposure. And next question is where they become infected. Restaurant, facility, hospital, or di rumah, or local, district, state. So we need to determine that. And then we need to know who they are. What is their age group? Yeah? Sama ada this is the elderly punya case ataupun young age or pediatric what's their gender ya yeah? sama ada prone to female or male or what is their race ya yeah? certain certain especially in US ya yeah? dia uh, ada race-race tertentu like african uh, they prone to get certain certain disease yeah? for example ya yeah? uh, so kita kena buat kajian sebegitu rupa ya yeah? selepas kita buat step ini kita bergerak kepada formulate a tentative hypothesis ya yeah? alright so uh, Bagaimana untuk kita buat hipotesis, we have to address to this four. Ya. Kita kena tahu apakah reservoirnya, kita kena tahu source of the agent, kita kena tahu mode of transmission, and we need to know the exposure that cause the disease. Ya, jadi untuk membuatkan semua, kita semua lebih faham, sila lihat dekat chain of infection ini. Ya, you think uh, tengok nombor satu ya. Jadi apakah infectious agent yang terlibat, kita kena tahu. Adakah ianya virus seperti COVID-19? Adakah ianya bakteria ataupun parasit? Ya? Kemudian pergi ke nombor dua, kita tengok apakah reservoirnya. Adakah ianya people? Okay. Adakah ianya animal? Ya? Animal pun boleh menjadi reservoir. Ataupun makanan, food, ataupun water supply ya? boleh menjadi reservoir kepada agent itu tadi. ya. Kemudian dia masuk. Kita, dan kita kena tahu bagaimana transmission itu berlaku pula. Adakah melalui kontak, sentuhan, ya? adakah melalui droplet, kalau batuk, keluar cecair, ya? Atau, ataupun adakah melalui vektor, ya? seperti uh, mosquito, ya? ataupun ataupun melalui makanan ya? dan sebagainya. Itu transmission. And lastly, you need to know the exposure. Ya? Exposure kepada host itu adakah melalui mulut, melalui skin, ya? kulit yang tercedera, ataupun melalui mata eh ya, dan juga darah. So ini antara perkara-perkara dalam chain of infection that you have to study and determine. Alright. Kemudian the next step is you test the hypothesis ya. ini is a bit complicated. Kalau kurang faham pun tidak apa ya. Ini adalah epidemiologist punya kerja ya. So basically mereka perlu test the hypothesis ya. There are two general study design that can Uh, be used to uh, to do this analytical epidemiology ya. Uh, apa yang mahasiswa mahasiswi perlu mengetahui hanya ada dua cara, iaitu menggunakan cohort study ataupun case control study ya. So secara ringkas uh, apa yang saya boleh explain di sini adalah cohort study uh, ianya jika population yang yang terkena penyakit itu well defined population dan kita boleh contact each attendee. Saya bagi contoh ya. Katakan berlaku food poisoning among wedding guests. Okey, katakan kamu pergi makan kenduri ya. Adakah di Indonesia juga sebut kenduri ya? Wedding guests ya. Kenduri kahwin ya. Jadi kamu pergi kenduri kahwin, kamu makan, kamu minum, balik rumah, kamu mendapat muntah-muntah, kamu mendapat sakit perut ya, demam dan sebagainya. Jadi uh, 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 jadi kita boleh pergi kepada tuan rumah dapatkan senarai tetamu jemputan dan kita boleh interview seorang-seorang Okay, so kita menggunakan cohort study we compare the ill versus non ill Okay, tetapi kalau population yang not well defined ya yeah, kita tidak tahu ya yeah, uh, di mana puncanya kalau tadi kenduri kahwin kita tahu uh, rumah encik ali ya yeah, Uh, ada kenduri kahwin jadi kita boleh pergi di situ tetapi kalau case control we don't know we the, the the population is not well defined so we have to use a case control ya yeah. uh, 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 itu saja yang yang boleh saya explain buat masa sekarang ya yeah. Alright so next is we need to find the point of contamination contoh lagi food poisoning ya yeah. so sebagai contohnya inspektor kesihatan ya yeah, they have to go and find They have to assess the environment. Pergi ke restaurant. itu, for example. Assess the environment. right? And check who cooked the meal. Yeah? Who cooked the food. What's the ingredient that they, they, they used. Yeah? And is there follow any steps? What's the temperature of the food? Yeah? And they also should know uh, what's the health status of the workers. So this is how you find the point of contamination. Kalau point of contamination, kalau, kalau uh, daripada sumber air, And then you have to go to the river, to the dam, and check the uh, water supply. Yeah. So that is the step number seven. Yeah. And step number eight is epidemiologic investigation. Yeah. So you dah what investigation. So you summarize and interpret all the information that has been collected. Yeah. You examine the lab result. Yeah. And con and construct with the information, you construct epidemic curve. Yeah. I'm going to show you uh, some epidemic curve. Yeah. Untuk kita faham. Okay, uh, guys, so this is uh, one of the epidemic curve, ya. Yeah? Uh, hanya perlu tengok saja, tak faham pun tak apa sangat. Yang pertama adalah point source outbreak, ya. Yeah? Uh, ini adalah point source outbreak punya graf, ya. Yeah? Apa maksud point source outbreak? It's an outbreak of disease or illness in which the susceptible individual itu uh, exposed simultaneously. Bermaksud macam rumah kenduri tadi, ya. Yeah? dia semua orang pergi makan di satu rumah yang ada kenduri makannya adalah makanan yang sama lau ayam ada nasi ya ada acar apa lagi ya ada temilia di Indonesia makanan-makanan kenduri ya rendang doktor oh rendang yes rendang ayam rendang daging ya jadi mereka ni makan pada masa yang sama sekurang-kurangnya katakan kenduri bermula pukul 12 tengah hari hingga pukul 4 petang ya. jadi semua orang makan benda yang sama. Maka apabila you tabulate the graph, you will find one peak ya, one peak. Dan setiap peak ini kamu boleh kira bilakah incubation incubation period mereka, mereka itu. Berbanding propagated graph ya, ini adalah graph person to person. Kalau kamu boleh lihat di sini ada berbagai peak ya ada peak pertama, peak kedua dan peak ketiga ya. Because kita tidak boleh tentukan bila seseorang itu dijangkiti kan. Mungkin ada yang dijangkiti hari ini, ada yang dijangkiti esok, ada yang dijangkiti seterusnya. Jadi dia ada banyak peak dan setiap peak itu boleh menunjukkan the incubation period tersendiri. So, adik-adik, uh, so ini adalah contoh-contoh epidemiology graph yang terhasil daripada investigation yang kita lakukan ya. Next is kita dah ada maklumat, we have all the information, then we need to evaluate, monitor and evaluate the control measures. Yeah. So as soon as possible, we have to implement the control measures. Yeah. Aim at the specific agent, source or reservoir. Yeah. Aim control measures at the weak link, weak link in the chain of infection. Apakah chain of infection dan di mana weak linknya? Tengok di sini ya. Yeah? Pathogen kepada source, source to the mode, Mode to susceptible host ya so the weak link is at the mode ya so kita kena pecahkan rantaian uh, infeksi ini ya dekat mode of infection because inilah paling mudah ya untuk kita uh, tackle uh, to make you more understand uh, to, to get a, a clearer picture ya uh, ini adalah chain of infection ya organism source mode of transmission and host ya jika dilihat apakah organism organismnya It could be bacteria, virus, parasite and fungus. Source it could be the the patient yeah, the human or the equipment yeah, medication, surfaces, uh, uh, river, water supply, soil tanah itu semua boleh menjadi source of uh, of organism. Jadi apakah mode of transmissionnya? Yeah? Contoh-contohnya contact yeah, direct or indirect ataupun melalui droplets or melalui airborne yeah. Dan hostnya siapa? The host is a person who become infected after exposure. Jadi, apa yang kita perlu buat, management of outbreak adalah kita perlu break the chain, ya. Yeah? We need to break this chain. Whether you break at the organism level or you break this at the source level or you break at the mode of transmission or at the host. So, how to break at the organism? Contohnya, you make the organism become inactive or neutralize the pathogen, ya. Yeah? boleh antibiotik dan sebagainya. So how to remove the source you have to isolate cases ya. Ingat tadi salah satu source adalah uh, manusia. Jadi jika manusia itu dijangkiti kuman macam COVID, kita boleh quarantine. Itu cara kita break the chain ya. ataupun interrupt the transmission, ya. mode of transmission. Apa mode transmission yang kita cakap tadi? Yaitu uh, airborne, droplet ya. So bagaimana nak ataupun vektor. Jadi bagaimana nak nak break the the transmission? Kita control vektor. Contoh uh, nyamuk ya, kita control nyamuk. Kita punya personal hygiene ya, pakai mask ya, wear mask, good cough etiquette ya, hand hygiene. Ini semua adalah cara-cara untuk break the chain for mode of transmission ya. Ataupun kita boleh modify host response ya. Contoh macam sekarang kita dapat vaksin. Ini adalah salah satu salah satu cara untuk break uh, the chain of infection dapat vaksin kepada host ya yeah? ataupun uh, kita bagi prophylactic uh, medication ya yeah? uh, uh, untuk contohnya ada orang nak masuk hutan ya yeah? askar yang nak masuk hutan ataupun kita nak pergi ke negara-negara tertentu ya yeah? kita boleh makan ubat-ubat prophylaxis ya yeah? untuk malaria seperti uh, uh, apa nama chloroquine doxycycline dan sebagainya so ini adalah contoh-contoh bagaimana cara kita break the chain. Okay, so saya harap semua faham setakat itu. And then selepas itu, the step yang terakhir kita prepare and disseminate a final report. Yeah. So apa yang kena ada dalam report? We describe the outbreak intervention and the effectiveness. We summarize the contribution of each team member yang participate dalam investigation. And then you write a recommendation uh for a future to prevent future uh, uh occurrence of the outbreak of pandemic. Itu sahaja uh, berkenaan dengan step-step bagaimana cara untuk kita investigate the outbreak. Okey, seterusnya uh, kita bincang sedikit berkenaan dengan bagaimana kita nak decide the outbreak is over ya. Yeah? Uh, outbreak is over when there's a, when the number of new illness reported drops ya yeah? back to the normal level. Dah tidak jadi banyak case sudah. So the epidemic curve help investigators see that illness are declining. Balik kepada graf graf tadi ya. Dapat daripada graf kita boleh tahu. Jadi public health officials still continue surveillance dan juga continue mereka perlu continue or restart the investigation if cases start occurring again. Okay, next is a management of outbreak in institution ya. Jika berlaku outbreak di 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 ward, di rumah orang tua, rumah kebajikan, institution mana mana saja ya. So Each facility should have a plan uh, in place for routine surveillance yeah? uh, and for outbreak investigation. It's a team approach. Uh, it must involve infection control nurse, uh, should be informed. Yeah? And we should also involve the public health yeah? uh, for the intervention and their expertise. Yeah? And we need to consult the public health inspector and infection control nurse yeah? because they are responsible for a communicable disease. Yeah? Alright, so next is how to prevent a future pandemic. Yeah. Alright, so to answer this, yeah, how to prevent a future pandemic depends on what is the problem. Contoh, ya, yeah, kalau ni yang melibatkan waterborne pathogen, ya. Yeah? So apa WHO buat, ya? Yeah? In order to control the transmission of waterborne pathogen, seperti contohnya Vibrio cholera, ya. Yeah? Vibrio cholera yang menyebabkan uh, outbreak of cholera. Jadi WHO has launched a water sanitation and hygiene program eh. they call it wash program eh. so mahasiswa mahasiswi nanti selepas ini jika ada masa boleh uh, google ya what is wash program ya by the who so basically this program emphasize the provision and of safe and clean source of water eh. effective sanitation infrastructure and ensure appropriate hygiene practice itu jika melibatkan water borne pathogen jika melibatkan vektor control ah ini interesting ya eh? I'm going to tell you. Ah uh, vector control is the primary tool to control vector borne diseases. Seperti apa ya? Malaria, dengue, chikungunya, uh, zika virus ya. Ini semua disebabkan oleh vektor ya. Jadi kita kena control this vector. So this method can target either the immature stage daripada peringkat ah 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 ya. Oh kalau dia ada vektor itu kita boleh menggunakan nets, ya kelambu uh, menggunakan repellent ya uh, insecticide uh, and spraying ya yang interesting yang saya nak cerita di sini ialah ya novel vector control methods ya uh, is uh, is under development now uh, and some country they already use it ya the genetic manipulation of mosquito ya uh, this is interesting project ya di mana Uh, they release male mosquito, yeah? male genetically engineered mosquito yeah? to mate with female population of Aedes aegypti. Okay. Kita tahu bahawa Aedes aegypti uh, uh, boleh membawa penyakit dengue, zika, chikungunya, uh, yellow fever. Yeah? Jadi, uh, the genetically engineered uh, male mosquito ini akan carry a gene That passes to their offspring, yeah, and kill female mosquito. Ah, and then this male offspring won't die, but instead will become carriers of the gene and pass it to the future generation. So interesting, they create, they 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 in they create a mosquito that can kill another mosquito. Yeah, ah, so dengan cara ini mereka melepaskan nyamuk ke kawasan yang ada banyak female Aedes aegypti dan nyamuk lelaki ini akan this genetically engineered mosquito uh, boleh menyebabkan kematian kepada nyamuk-nyamuk uh, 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 betina ataupun uh, uh, female mosquito ini ya yeah. so that's very interesting now uh, lagi cara untuk kita prevent future pandemic adalah melalui global surveillance ya yeah. the implementation of global surveillance program for the rapid detection of pathogen spillover ya yeah, from animal to the human population uh, so uh, WHO create a one health concept So this is another things that you all can Google after this. Yeah, one health concept. They promote uh, optimal health for human, animal and environment. Yeah. And uh, lastly, uh, it's about uh, viral zoonosis. Yeah. What is viral zoonosis? Disease transmissible from vertebrate animal to the human. Yeah. Sepertinya uh, pandemik ini, ya, yeah? uh, COVID-19, ya, yeah? uh, difahamkan daripada bat kepada pangolin ini, yeah? ataupun uh, apa itu pangolin eh ya? di di Malaysia kita panggil em um, pangolin itu binatang apa ya? Ah uh, cengkering. cengkring eh. Uh, nanti saya tunjuk gambar eh. Ya. Okey. Uh, so virus zoonosis ini constitute a particularly a serious threat to the public health ya. Jadi uh, kita juga kena control this uh, viral zoonosis ya. Okay. so saya rasa uh, this is the uh, I I have settled the first part of my presentation ya. Uh, hopefully you all can understand Uh, how to uh, investigate the outbreak uh, and then uh, how to uh, manage the, the outbreak and how to prevent a future outbreak okay and then uh, we move on to second part of the presentation uh, this is about covid-19 pandemic yeah uh, i'm, I'm going to share with you some updates and uh, where are we now yeah in, in, in this uh, era of covid-19 yeah okay Uh, current global situation, yeah, as of yesterday, yeah, on the 27th of September 2021, yeah, there were more than 232 millions of confirmed cases, yeah. All right, and this, okay, hold on, I, I want to show this, yeah, the situation by WHO region, yeah. Sorry, uh, we are in Southeast Asia. The case was about 42 million, yeah. Uh, as compared to America uh, and Europe, sah, uh, we are in the third. Okay, and then uh, as of yesterday, uh, there were four more than 4.7 million deaths worldwide. Yeah, uh, that is quite horror. Yeah. Okay, this slide I want to show you about the reproduction number. Yeah, how contagious is the new coronavirus? Yeah, uh, SARS-CoV-2 ini. Yeah, you compare. The, the influenza virus, to the COVID nineteen, SARS, MERS, and measles. Yeah? you look at the influenza. Yeah? Okay, what is reproduction number? Yeah, the expected number of cases directly generated by one case. Yeah, satu case of influenza boleh menghasilkan one point five number of cases. All right. And look at the COVID nineteen. Yeah, satu pesakit COVID nineteen. Yeah. boleh reproduce 4.9 patients ya, yeah? uh, so ini menunjukkan the contagious ya, yeah? SARS ya yeah? satu patient SARS up to five patients, MERS up to eight and measles ya yeah? very contagious ya, yeah? one measles can infect up to 20 another human being ya, yeah? so roughly our COVID as compared to influenza is about double ya, yeah? double double of the influenza ya. Yeah? Uh, so this is how the contagious our, our sars-cov-2 virus yeah? okay ladies and, gen and gentlemen uh here i'm going to show you some overview yeah uh, overview of the covid-19 pandemic yeah uh who uh, outline uh, five stages of covid-19 pandemic we are in a stage five now uh, but let's go through stage one stage two stage three and stage four okay stage one is an unknown virus emerges, yeah? And stage two, uh, a pandemic unfold. Stage three, the pandemic accelerate. Stage four, a multifaceted pandemic, yeah? And the stage five is medical countermeasures, yeah? So we are in the stage five. Now, what is stage one, yeah? If you look at an earlier stage, where we shock with unknown virus emerges. So at that time, an unusual cluster of severe pneumonia cases identified in China. Risking question about a possible new disease that was December two thousand nineteen. Yeah, some cases are linked to a seafood market in Wuhan, Hubei uh, province in China. Some patients die, especially older patients. Yeah, with comorbidities. Yeah, and they also found that this is due to coronavirus. Yeah, now they they, they can recognize it as a, a coronavirus, uh, SARS-CoV two virus. Yeah, and link. to the infect animal and human. Yeah? And the infection causes respiratory disease ranging from mild to severe disease. So, by January 5th, 2020, WHO issued first disease outbreak news yeah, at that time during stage one. Okay, and as I mentioned, ah, this is the pangolin, eh? Yeah? the pangolin, yeah? di, di, Indonesia dipanggil apa ya? Ini, binatang ini? Yeah. ini? Ini, ini. Uh, kita di sini dipanggil tenggiling, tenggiling, tenggiling. Ya? Yeah. Ah, tenggiling. sama, ya. Yeah? Ah, yeah. So, uh, how the SARS-CoV-2 origin uh, dikatakannya from bat to a mammal or pangolin, yeah? then to human in November-December, ya? Yeah? Di China mereka menggunakan pangolin ini untuk medicine, ya. Yeah? And, and and they also think link to seafood or exotic animal market that can cause spreading of the SARS-CoV-2 virus, ya. Yeah? Okay, we settled the stage 1, we move to stage 2. Stage 2, March 2020, yeah. A pandemic unfold, yeah? Uh, At that time, over 120,000 cases, over 4. Point, uh, over 4,000 over uh, death occurred, yeah? And what make it uh uh up to worse, there's a, there was a mass gathering, yeah? such as a religious event in the city of Daegu, yeah? in, in uh, South Korea, yeah? and religious gathering in Qom, Iran eh, and a champion league football match eh, in, in Italy, eh, Bergamo, Italy. Eh. So this play a, a key role in the spreading of the COVID-19. Yeah. So in March 11, 2020, WHO characterized the outbreak as an as a pandemic. Yeah. So during stage two, the WHO March 2020 declare pandemic. Okay. So, uh, this slide just want to show you the how COVID-19 respond. Yeah? Uh, number one, there are no reported cases. Number two, there's a sporadic cases. Number three, cluster of cases. Number four, community transmission. Apa maksud sporadic cases? Yeah? Kalau boleh tengok di gambar itu, yeah? sporadic cases bermaksud two or more cases. Uh, sorry, sporadic cases, cases that has not been, that cases that has been detected in the community, But unable to link to any cluster. Jadi cases itu berlaku situ satu tempat, sini satu tempat, sana satu tempat, ya It's a sporadic. Tetapi cluster bermaksud berlaku two or more cases. Ya, yeah. ya, yeah, yeah, jika dilihat di situ ya berlaku uh, satu tempat uh, di tempat yang sama, locality yang sama, di dalam kumpulan yang sama. Berlaku jangkitan melebihi dua orang ya maka itu dikira cluster of cases ya. The worst is the community transmission ya di mana berlaku jangkitan tetapi you tidak boleh link kepada infected patient ya. Walaupun you tidak ada kontak dengan uh, pesakit covid tetapi berlaku transmission dalam community. Nah, ini adalah worst uh, response of covid 19 ya. So Ketika stage ini, um, in order to flattening the curve ya, yeah, the government uh, provide testing ya, yeah, they accelerate the testing process ya, yeah, contact tracing ya, yeah, uh, and many countries at, at that time close school ya, yeah, maybe until now ya, yeah, uh, close the shop, uh, close the work working place ya, yeah, the bar or restaurant, even the border also close ya. Yeah. And, and, and the government asked the people to stay inside, uh, stay home, yeah, to, to prevent uh, spreading of the virus. Yeah? Uh, and during this stage, yeah, uh, health system also under pressure. Yeah? Uh, not only us in, in our developing country, but also in developed country. Yeah? Because we uh, a lack of uh, PPE, uh, oxygen, yeah? we have shortage of the ventilator and the test kit. Yeah? That was during the stage two. Now we move on to the stage three, yeah, where the pandemic accelerates. Yeah, the epicenter, moved. the epicenter moved from Europe to the America. Yes, okay, okay, <laughs> okay, yeah. Okay. yeah. some medical student also come from uh, Thailand Selatan, so Thailand. Oh, so. <laughs> okay. So okay. Sorry. All right, all right. Okay, so so basically uh, during this time, yeah. Is beyond the health crisis uh, impact. Yeah. Masa inilah kerajaan juga ataupun WHO um, um, men -men -men menyuruh kita ya yeah, avoid uh, three C's ya. Yeah. C yang pertama crowded places ya. Yeah. C yang kedua close contact, C yang ketiga confined space ya. Yeah. So avoid crowded places, avoid close contact and avoid confined space or enclosed spaces with poor ventilation. Alright. Kemudian kita pergi ke stage yang keempat ya, yeah. multi-faceted pandemic ya. Yeah. Pada ketika ini ya yeah, berlaku still berlaku transmission. Ada negara-negara yang sudah okay kemudian menjadi Uh, second wave menjadi third wave of covid-19 ya juga ada negara-negara yang remain covid free ya seperti new zealand ya sangat kagum ya bagaimana new zealand masih uh, boleh mengekalkan ketika itu ya uh, uh, zero cases ya uh, and pada ketika stage 4 itu ya pada 1 November dia um, diandali 46 million cases and over 1 million death ya berlaku ketika stage 4 ya dan A global partnership accelerate development of uh, pada masa inilah berlakunya uh, development and production of the vaccine the therapeutic and the diagnostic ya yeah. uh, untuk pengetahuan uh, semua uh, so pada ketika stage 4 ini uh, kajian telah dilakukan dan dexamethasone yeah, steroid has been confirmed as a useful therapeutic treatment for severe cases and then penggunaan uh, rapid antigen diagnostic test has been approved ya yeah. dan pada stage 4 ini lah berlaku misinformation, disinformation, viral di dalam media sosial ya which complicate the picture of the COVID-19 ya. Some generated mistrust to the government and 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 burden the public health ya and us as a doctor ya. So banyak sangat viral viral fake news ya yang berlaku di dalam Facebook, Instagram, TikTok dan sebagainya ya. Okay, now this is our stage now, stage five. Medical countermeasures available. Yeah, uh, the increase of cases in Europe and the US. Blaku second wave. Yeah, continue. Uh, vaccine. Uh, sudah roll out. Yeah, uh, as of third March. Yeah, as of third March 2021 this year. Yeah, uh, more than 265 million vaccine doses have been administered. Yeah, adanya from Pfizer, Moderna, uh, AstraZeneca, Sinopharm, Sinovac, and etc. Uh, but what i want to uh, to tell you uh, juga the new emerging variant ya yeah, as of july 2021 ya yeah, there are already four dominant variant ya yeah. jadi kita kena tahu bahawa sekarang ini covid-19 sudah ada empat variant yang utama ya yeah, yang dominant pertamanya adalah alpha variant ya yeah. it was from uk kemudian kita ada beta variant ya yeah, from south africa Kemudian you heard about Gamma variant ya yeah, from Brazil and latest adalah Delta variant ya yeah, from India ya. Yeah. But alhamdulillah because uh, even though this variant uh, ada di di dalam community, but with the vaccine so far uh, all the company all the vaccine company mentioned that their vaccine can cover all this variant ya. Yeah. So so hopefully uh, okay. And and all this variant involve genetic mutation ya. Yeah. Coding for the spike protein ya, dan apa juga yang berlaku adalah economic impact of the COVID-19 pandemic berlaku yang problem kepada negara ya, contraction of the GDP economy ya, up to 115 million people ya living in extreme poverty ya because of the crisis ya, begitu juga dengan uh, keadaan kerja working hours dan sebagainya ya. Okay, so what is known about COVID-19 so far, right? We knew that the virus is SARS-CoV-2 that cause COVID-19. Alright, and this virus can result in a range of illness from mild symptom to severe illness. Yeah, tetapi kita tidak boleh mengetahui dengan tepat ya, yeah. uh, so because uh, setiap pesakit body responnya berbeza ya. Yeah. Ada pesakit dapat COVID tetapi tidak ada simptom ya. Yeah. Ada pesakit dapat COVID terus langsung masuk ICU ya. Yeah. Jadi we still don't know ya. Yeah. Uh, and some people ya yeah, uh, elderly ataupun patient with comorbid, ya yeah, jika mereka ada diabetes, mereka obese ya, yeah, mereka ada cancer especially on chemo or radiotherapy ya, yeah, the body protection become sudah-sudah le lemah ya, yeah, weak body protection ya yeah, ataupun mereka yang ada uh, heart disease ya, yeah, mereka yang ada uh, kidney problem Uh, yang sedang buat dialisis, jadi mereka ini tend to not perform well in COVID-19 ya. Yeah? They they become severely ill and these are the candidates yang masuk ICU ya. Yeah? Okay. Kita juga tahu bahawa the transmission adalah through droplet ya. Yeah? <clears throat> jadi apabila seseorang itu batuk, uh, sneezing ya, yeah? all the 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 droplet akan akan land on our mucosal surface ya. Yeah? Uh, especially your t zone ya saya sendiri cukup susah untuk jaga t zone ya suka suka gosok mata ya gosok hidung mulut ya kita kena avoid touching our t zone ya the eyes the nose the mouth ya because droplet can go there if we touch something and then we touch our t zone kita boleh dapat transmission ya next is aerosol ya okey kalaulah uh, kita di emergency department ya adik-adik mahasiswa semua di emergency department banyak prosedur-prosedur yang kita lakukan boleh menghasilkan aerosol. Kita sebut aerosol generating procedure. Apakah prosedur-prosedur yang boleh menghasilkan aerosol? Contohnya nebulizer, ya. Pesakit asma, pesakit COPD datang ke kecemasan, kita beri nebulizer, ya. Ini boleh menghasilkan aerosol kita beri oksigen kepada pesakit ya nasal prong face mask high flow mask ya high flow nasal prong ya kalau low flow nasal prong okey high flow nasal prong uh, face mask ya ini menyebabkan aerosol kamu uh, intubasi pesakit boleh menyebabkan aerosol kamu lakukan CPR ya tanpa protection boleh menyebabkan aerosol generating procedure. Jadi ini adalah banyak perkara yang boleh menyebabkan transmission ya. Terutama kepada kita sebagai uh, pekerja kesihatan ya. Selain itu contact ya. Uh, contact dan juga ada possible routes yeah, through uh, fecal material. Okay. Next is incubation period. We knew that the incubation period is from uh, 2 to 14 days ya. Yeah. Some say 2 to 7 days ya. Yeah. Uh, in general we can take up to 14 days ya. Yeah. And CDC indicate that people more contagious ketika mereka ada simptom. The moment you start batuk, demam, this is the time you are very contagious. Tetapi ada ada juga studies yang mengatakan bahawa you become contagious before developing symptoms. Ya, ini agak susah ya. Kadang-kadang apabila kita keluar ke tempat kerja, kita keluar ke fakultas ya, kita keluar ke ke hospital ke ke uh, shopping complex ya beli-belah ya uh, kita tidak tahu ya orang tu mungkin tidak ada simptom tidak batuk tidak uh, bersin uh, tetapi mereka adalah uh, sangat mudah untuk menjangkiti orang ya contagious ya hanya cukup saya bercakap sekarang air liur ataupun particles ya boleh keluar dan boleh menjangkiti orang ya Uh, itu bahaya. Itu sebab kita kena jaga-jaga dan kita kena buat uh, social distance, ya. Yeah? Alright, so uh, about the treatment and vaccine, uh, uh, FDA telah meluluskan uh, pemberian vaksin. Ya, yeah? um, basically uh, treatment untuk COVID adalah supportive, ya, yeah? uh, oxygen, ya, yeah? uh, antiviral, uh, trombo profilaksis, ya. Yeah? Uh, itu sahaja. Okay, uh, basically kepada mereka yang yang mildly ill. Uh, mereka hanya isolate di rumah, uh, home quarantine sahaja ya, uh, begitu. Uh, kemudian <coughs> sedikit berkenaan dengan vaksin, ya. So based on what is known about vaksin, ya, for other diseases, ya, expert believe that getting COVID-19 vaccine ini can prevent you from getting seriously ill when you get COVID-19, ya. Setengah orang uh, memberi uh, pandangan begini, ya. Kenapa kamu perlu memakai tali pinggang keledar? Ketika menaiki kereta, kenapa kamu perlu memakai topi keledar ketika menaiki motosikal? Adakah dengan kamu memakai tali pinggang keledar kamu boleh mengelak daripada eksiden kereta? Tidak kan? Eksiden masih boleh berlaku kan? Tetapi sekurang-kurangnya impact eksiden itu berjaya dikurangkan. Begitu juga dengan vaksin ya. Apabila kamu ada vaksin COVID-19 ya, ia tidak menghalang kamu daripada dapat covid ya tetapi dia mengurangkan impact daripada seriously ill uh, of uh, after getting the covid-19 itu saja ya Alright, covid-19 may increase the risk of long term health problems saya nak dalam beberapa slide ya my subsequent slide i'm going to talk about this long covid syndrome ya uh, terlalu banyak sekarang pesakit datang ke emergency ke ke, ke puskes ya mengadu bahawa mereka ada long term has problem kerana 3 bulan lepas 4 bulan lepas mereka telah dijangkiti covid ya so apa yang berlaku basically uh, it affect the cardiovascular ya berlaku inflammation of the heart muscle effect the respiratory berlaku lung infection uh, uh, sorry lung function abnormalities ya various uh, in terms of neurologic berlakunya uh, loss of taste smell sleep disturbance ya even selepas 4 5 bulan ya pesakit masih mengadu tidak boleh merasa uh, tidak boleh bau tidak boleh merasa makanan ya uh, and some of the psychiatric problem like depression anxiety and change in mood ya yeah. yeah and some people feel that do they do not fully recover from covid-19 ya yeah, uh, despite many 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 months or many many weeks ya yeah. uh, so uh, result from the UK ya yeah, uh, they they investigate ya yeah, one in 10 respondent yang positif covid may exhibit symptom for a period of 12 weeks or longer imagine sudah ada jurnal yang memberitahu kita bahawa satu daripada 10 orang yang dijangkiti covid akan akan menghadapi masalah ini selepas 3 bulan ya and other studies indicate that around a third of people testing positive covid had not returned to their usual state of health ya after 6 weeks. ya and 30% of COVID-19 patients surveyed still had persistent symptom after 9 months. Yeah, Can you imagine that? Yeah? Selepas 9 bulan, kamu masih ada tanda-tanda or symptoms of COVID. Yeah? Okay, so another aspect that we need to look at is a mental health. Yeah? So jangan sekali-kali lupa mental health. banyak case-case terutama di Malaysia pun ada banyak kes uh, uh, masyarakat publik menggantung diri ya kerana tertekan dengan uh, kehidupan uh, disebabkan oleh uh, penyakit COVID-19 ini disebabkan oleh keadaan ekonomi uh, dan sebagainya ya. So so basically we need to advise them ya yeah, uh, to have an adequate sleep ya yeah, uh, healthy eating avoid excessive caffeine ya yeah, uh, exercise ya yeah, so stay connected with your friends and family. Uh, apa enjoy yourself, ya. Yeah? Uh, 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 practice uh, stress relief like breathing exercise, breathing technique, uh, exercise, ya. Yeah? Avoid unhealthy behaviour like excessive drinking and so on, ya. Yeah? So uh, kita uh, mental health is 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 another things that we need to uh, look at, ya. Yeah? Jadi kalau di Malaysia ini kita ada talian, ya. Yeah? Sokongan psikososial COVID-19, ya. Yeah? Jadi uh, uh, public boleh uh, telefon ya yeah, uh, mengadu masalah minta bantuan dan sebagainya menggunakan talian ini ya yeah. okey uh, as i mentioned I, i'm going to touch uh, briefly on the uh, long covid ya yeah, before i end this presentation ya yeah. okay. so what is long covid ya yeah? uh, kita bahagikan long covid ini kepada tiga ya yeah. one is acute covid ya yeah. acute covid patient has symptoms and sign up to 4 weeks ya yeah. ongoing they can go up to 3 months ya yeah and post covid syndrome usually up to 3 months ya yeah. if patient came to us ataupun jika ada saudara mara kita yang ada covid yang mengadu masih rasa lesu letih lemah selepas 3 bulan uh, menghadapi covid maka ini adalah post covid syndrome ya yeah. okey kalau kita lihat uh, usual clinical course of covid ya yeah. kalaulah mild covid ya yeah, selalunya up to 2 week you can recover some will go into severe yeah severe three to six week yeah most six week you can recover yeah and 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 uh, uh typically in general as i mentioned six week they can recover tetapi who gets long covid then yeah 15% of the patient still symptomatic after three months yeah siapakah mereka mereka yang tua yeah elderly mereka yang obesity ya obese uh, somehow female ya female tend to get long covid and those who have asthma and those who have multiple symptoms at presentation ya katakan masa mereka mendapat covid mereka datang dengan fever respiratory symptoms uh, GI symptoms ada diarrhea, ada vomiting neuro symptoms ada anosmia ada sleep disturbance and so on. So mereka ini tend to get long COVID. Now, what are the common symptoms in the long COVID? Generally, mereka ada fever. ya, Tak sembuh-sembuh demamnya. ya. Datang ke puskes, datang ke GP, complaint of fever. Ada 60% complaint of chest pain. ya, Complaint rashes and osmia. Kalau fatigue, fatigue pula merasa general and post-exertional fatigue. ya. Uh, nak exercise rasa fatigue ya ataupun merasa SOB ya shortness of breath ya 81% majority mengadu masih bernafas tidak selesa ya ataupun batuk 63% uh, musculoskeletal pain and muscle fatigue 72% ya and some patient came in with headache uh, neurocognitive disease ya uh, difficult to concentrate uh, difficult to talk or speak ya Uh, difficult to recall or memorize. ya yeah? atau dizziness ya yeah? masih pening-pening ya yeah? 46% ya yeah? ada juga datang with palpitation ya yeah? uh, postural tachy syndrome ada yang masih ada nausea bowel changes in digestion ya yeah? kalau uh, sometimes tu uh, uh, diabetiknya menjadi hair wired ya yeah? uh, worsening of the diabetic condition or other metabolic disease and uh, some psychiatric uh, issue like sleep disorder and mood changes ya yeah? so these are the common symptom Uh, pesakit datang kepada kita, ya. Yeah. So uh, the role of primary care, the GP, the puskes ya, yeah, do a holistic uh, approach, ya. Yeah, uh, do a comprehensive clinical examination, history, uh, do a physical examination thoroughly, exclude the certain pathology like pulmonary embolism, cancer, heart failure, anemia, and other control uncontrolled diseases, ya. Yeah, and and try to channel them to appropriate channel, like refer them to specialist services. or if nothing, uh, that we can offer online resources also good. Uh, uh, there, there's a, there's a group, uh, group support, yeah? So, the patient can uh, try to do that, yeah? Okay, so basically more research is needed to examine the long-term consequences of the COVID-19. And what is the response by the WHO? WHO uh, designed a post-COVID case report form, yeah? Uh, we call it a CRF, yeah, to collect, standardize, a clinical data yeah, uh, from individual uh, after a hospital discharge yeah all right uh, so that is all about who open your okay you familiar with this statement stay home and save life i think we are familiar right so the, my question to you is whether this strategy is still valid or not yeah why because many people wonder Has COVID-19 gone from pandemic to endemic now? Yeah, because if the pandemic ends, so so the pandemic will end yeah, when almost everyone has immunity. Yeah, sama ada mereka mendapat melalui vaksin ataupun mereka dijangkiti oleh COVID dan mereka mendapat uh, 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 antibody secara natural. Yeah. So once satu lagi once we have we see a stable case of COVID-19. Yeah, mungkin COVID-19 ni tetap ada tetapi nombornya bukan lagi menjadi ribu-ribu ya macam di Malaysia sekarang daripada 20000 cases daily turun menjadi 19 turun menjadi 17 turun menjadi 10000 ya hopefully kalau dia turun menjadi sekitar 4000 we can declare it as an endemic ya okey okey uh, mahasiswa mahasiswa sekalian sila lihat kepada slide ini ya uh, tujuan saya paparkan slide ini nak menunjukkan survey ya Among 119 immunologists, infectious disease researchers, and virologists from 23 countries, mereka ini ditanya adakah COVID-19 boleh menjadi endemik? Ya, lihat apa jawapan mereka. Ya, 60% menjawab very likely. Bermaksud COVID-19 ini mungkin tidak boleh dihapuskan sama sekali, tapi ianya menjadi endemik dan kita akan hidup bersama-sama dengan COVID-19. Ya, Hanya 5% say unlikely and 1% say very unlikely. Ya, Soalan yang kedua, how likely do you think that COVID can be eliminated from the region? Ya, Lihat, kebanyakan menjawab 35% say unlikely. 17 say very unlikely ya. Hanya sedikit sahaja menjawab COVID-19 boleh dihapuskan ser -ser semuanya sekali, ya. Okay. So, uh, well we are in Malaysia, expected uh, maybe late October. Hopefully, jika semua rakyat Malaysia uh, mencapai 80% ke 90%, ya. Uh, vaccination. So, uh, kita boleh mencapai negara endemic, ya. Uh, tetapi, setiap negara akan masuk fasa endemic berbeza, ya. Tidak semua negara akan masuk fasa endemik pada masa yang sama bergantung kepada uh, host, bergantung kepada environmental factor, berman, bergantung kepada viral factor and juga bergantung kepada vaccination rates ya. Hopefully jika negara kita uh, Indonesia dan Malaysia sudah mencapai tahap vaksinasi yang bagus maka kita uh, boleh uh, hidup dengan lebih aman uh, di di dalam keadaan endemik ya. Alright, so COVID-19 will likely shift from pandemic to endemic. But what does that mean? Yeah. So meaning that jika berlaku endemic, we need to update the vaccine. Kemungkinan kita perlu mengambil vaksin ini setiap tahun seperti influenza vaksin. Ya. Yeah? Dan apa juga yang berlaku, kita masih perlu memakai mask. Ya. Yeah? Masih perlu avoid close contact. Masih perlu avoid uh, poorly ventilated spaces. Masih perlu hand sanitize Masih perlu avoid touching here and there. Ya. Masih perlu menjaga diri kita dan sebagainya. So inilah yang berlaku, ya. So as take home message ya, uh, Dr. Milia dan rakan-rakan ya dan uh, dan dan mahasiswa sekalian ya, in battling the global COVID-19 pandemic ya we cannot run from practice physical distances. We cannot run from practice avoid handshakes or touching. We cannot run from wash our hand frequently. Yeah. So this is my reference. With that, I end my presentation. Thank you very, very much. <coughs>